Je voulais vous montrer des animaux dans le bush australien de nuit et regardez ce que l'on vient de trouver. Un serpent de la Moulga, un King Brown Snake, le 14e serpent le plus mortel au monde et surtout le serpent au monde qui donne la plus grosse dose de venin par morsure. Alors celui-ci est un petit peu particulier, on est dans le nord de l'Australie, il s'agit de la version pygmée. Ce fut ensuite un Geira australis, un des plus gros geckos que l'on va pouvoir retrouver ici dans le nord de l'Australie occidentale et également du territoire du nord. Animal très utile à la maison dans le jardin qui permet de garder éloignés les blattes et les moustiques. Enfin une petite cigale, je dis petite parce que ce n'est pas un double batteur qui va nous casser le crâne, et ici nous avons une petite femelle. Hop là. Si vous venez en Australie, vous allez pouvoir retrouver ce petit gecko tout mignon vraiment sur l'intégralité du territoire, c'est assez facile, de préférence près de terrains rocheux, et il va avoir une petite particularité, c'est qu'il existe deux versions, la version normale et la version qui va se développer, se reproduire en parthénogénèse. La femelle n'aura pas besoin de mâle et elle va se reproduire toute seule et faire de petites copies. Heteronotia binoï pour les intimes. J'espère vous avoir appris quelque chose, en attendant abonnez-vous. Hop, ciao bisous. J'ai dit hop. Hop. Oh.